Dente nos ta kla pa hiba bo den e mundo di Hot Wheels hunto ku Greg Oelers. Bon bini na Telenoticia, Greg. Nos ta kontento di tin bo awenochi hunto ku nos. Greg ta un kolekshonista di outonan Hot Wheels i resientemente kompetí na e Las Vegas Supercon Convention kaminda el a konkistá dos premio. Greg, konta nos un tiki di e convention aki i kon a bai na Las Vegas ku bosnan. Bon nochi Ivo, bon nochi televidentenan. El a bai bon, preparacion, trayectoria un tiki largo. Aña pasa mi a gana e amateur class na Orlando y asina e invitacion tabata ta p'e aña aki mi competi na Las Vegas. Y mi a prepara shete auto y di shete auto dos nos a bai cu number uno den e pro class dos bia. Bon, ora ora bo ta menciona bo a prepara, kico ta e preparacion pa un auto asina competi den un evento grandi asina? Dus mi ta actualmente mi ta compitiendo den categoria pro, dus e auto ta wordo desarma full fe otro, mi ta design mescos cu nan ta design auto grandi pero esaki ta den gewoon den un scale hopi mas chikito. En serio? Mi mes ta print motor, mi mes ta pinta motor, mi mes ta customize rim, customize color, tur cos, interior, tur cos. Dus e ta bay full all out, full wicked. Kico ta haci cu e auto tin mas velocidad cu e otro? Tin cierto secreto den dje of ta suerte? No, esey ta parti careda. Den parti careda esey ta tuning. Locual ami ta competi den dje ta mas design e auto. Design e auto, ok. Design e auto. Bo no ta competi den careda? Mi ta hasi como hobby, pero e designing ultimo tempo a take over mi bida un tiki cu e ta un tiki mas serio cu esey esey mi ta focus riba dje. Ta net esey mi ker bisa tambe pasobra cu bo ta un artista di tattoo, nos tur sa conoce bo den e mundo ey, pero un customizer tambe riba brommer, canvas, murals y autonan Hot Wheels, cuanto tempo ta tuma bo pa bo elabora un auto Hot Wheels mirando e size chikito cu e ta? E ta tuma, e ta tuma un rato. Bo pone un auto full all out, hood ta habri, portanan suicide, luz ta sende, noem maar op. Ta tuma mi ongeveer un siman pa mi tene perfecciona. Ok, un siman mas o menos. Un siman. Locual cu nos ta mira den pantaya tambe, televidente, ta e autonan cu a competi, corecto? Cua ta esun cu a gana? Tur dos, esun blauw y e ros, ta esunnan cu a finalisa number un na Las Vegas. E auto auto color ros, e RX-7, a gana aña pasa den Pro caba y e aña aki el a bolbe hiba prome premio den Pro na Las Vegas. E ros ta e ros ta habri full fe otro, hood ta habri, bo por wak full e interior. Ta nesa mi tin puntra bo, ki bo ta kere cu a capta atencion di e huradonan cu bo sa ba sobresali di tur e otro autonan? Mi ta kere koló. E koló i e nòmber. Mi a usa bijvoorbeeld e blou nos a duna el e yama Kododo Blue, mi a usa specifiek nòmbernan ku ta related na Aruba i e e ros nos a yama el e Bushy Pink. Ok. Kon e interes ta na Merka? So nos sa na Aruba poko poko Hot Wheels tambe ta birando Bek na moda nos por bisa, pasobra un tempo, tempo nos tabata chikito, nos tabata hunga kuné, pero el a bai fei moda, el a bin bek na moda awor aki. I awor a bai un otro level, awor tin kompetensia den design. Mi no a wak esei na Aruba ainda. Abo por bisa mi si tine i bos tin pensa di hasi algo asina pa Aruba? Wèl, aña pasá, 28 òktober, Aruba a presensiá e promé expo ku a tuma lugar na Centro Libertador Betico Croes. Nos a hasi un dos kompetensia, un kompetensia lokal pasobra tin hopi talento lokal ta djis ku e oportunidat no tin aangezien Aruba ta chikito i e mentalidat no ta einan ainda kompará ku Merka, pero si nos tabata tin un kompetensia internashonal kaminda nos tabata tin customizernan, pro customizernan di Merka, Malaysia, Indonesia ku a manda nan outo Aruba i asina kompetí den un competencia internacional. Bon, hopi bon. E interes ta grandi. Sí, awor e televidentenan cu ta mirando nos of hendenan cu ta mirando nos cu tambe ta den Hot Wheels y cu kier cuminsa customize nan auto, e ta rekeri kico pa talento mi ta imagina, pero con bo tin cu cuminsa? Por ehemplo un ami cu kier cuminsa den dje, con bo tin cuminsa? E ta rekeri, e ta, e ta, e ta, e ta tuma creatividad. Creatividad, pasenshi, tempo, esey, una bes bo tin esey y bo tin imaginacion mi ta kere e lo e lo work out. E prome kereme no ta algo cu ta bay zomaar facil, pero e ta e ta algo cu ta hopi addictive. Ami a cay full den adiccion, el a take over mi life manera bo ta bisa, mi tin tattoo shop ta on hold, e garage ta on hold, gewoon full Ta net esey ta mi full un siguiente locura. pregunta e ora, y cuanto auto bo tin den bo coleccion caba? Uf, mi ta kere mi a surpasá riba di un 4500 auto. 4500 auto bo tin? Yes. Ta con bo tin nan na cas y nan? Bo tin un kamer special pa nan? Nos tin un kamer special na cas. Imagina bo. Full man cave. Esunnan cu conoce mi sa cu mi tin full man cave y den mi ta opera. Esey ta mi studio unda mi ta traha e custom nan tambe ken. Ora mi drenta den e ta Hot Wheels environment. 4500 auto. Kico ta bo siguiente proyecto, Greg? Mi siguiente proyecto e tawata pa nos drop un proyecto pa Easter car, pero aangezien shipping por ta e no ta, nos no lo make it, pero nos a caba di drop, ayera nos a drop e Aruba car, esey ta e Aruba car, auto traha specialmente dedica na 18 di maart. Hende por cumpr'e? Unda nan por cumpr'e? E ta sold out. E ta. Manera cu mi lansa e project riba Facebook, riba e page cu nos tin riba Facebook, den e project di 18 maart sold out den mei ora. Den mei ora. E ta bunita, e ta hopi bunita. Ke men tur e fanaticonan di Hot Wheels a baha riba dje mesora. Mesora. Hopi great, hopi nice. Bo tin un next proyecto cu? E next proyecto, aangezien cu nos no ta keda cla pa e Easter car, e next proyecto ora ta bira Koningin, Koningsdag, Koningsdag car. Ok, ok, nice. Tin un Facebook cu hendenan por follow bo pa mas informacion y kisas si wak bo autonan y proyectonan cu lo bo tin? Si, tur hende por sigui nos via Hot Wheels Aruba Official riba Facebook, esey ta e page oficial. E riba tur djaranson nos tin un live talk show di nuebe pa 12, unda nos ta papia over di Hot Wheels, kiko ta bay wordo saca nobo na Merca. Dus teniendo e comunidad di Hot Wheels di Aruba informa con e comunidad di Merca ta move. Ok, y bo ta sinti interes pa Aruba ta mas hopi awo? E interes ta asina hopi cu e demand despues di e convention di aña pasa na Aruba, e demand ta basta grandi. Prome expo pa Aruba 2024 ta bay ta 1 di juni. Yeah. Esey pa Aruba? Pa Aruba. Bo sa, esaki ta un pregunta cu mi ta haye un tiki, na mi pone asina aki pa mi mes un tiki straño. So temponan aña nos tabata hunga cune na chikito, pero awor ki hende homber grandinan ta colecciona Hot Wheels, kico a cambia eynan cu di un auto pa mucha chikito hunga pa awor aki, por ehempel, un abo cu tin 4500 den un camber? Bo sa, long story short story, e koki cuminsa como un locura. Mi tin ongeveer 9 aña ta collect caba. Djis un grupo di amigo a bin sinta, nos a sinta na mi cas, enton nos di, "Bo sa, ban haci un sell, un trade and sell night entre nos cu nos amigo cu amiga", y el a end up ta bira gewoon algo public. Nos a sold out bibliotheek. Despues di esey nos a bay Centro Libertador Betico Croes tambe, sold out Pack Jam. Anto e mi di, "No, tin un manera mi ta Mercado. Si, tin mercado. Y manera mi ta splica americanonan, e comunidad di Hot Wheels na Aruba ta chikito, pero e potencial ta sumamente grandi. Greg, pabien cu bo premio. Danki. Mi ta spera bo competi hopi mas den diferente actividad internacional. Ya bo tin un pending caba next? Mi next ta 28, 29, 30 na Orlando, Florida. Na Orlando. Yes. Di e luna aki? Augustus. Di augustus, ok. Yes. Un bia mas, invita tur hende pa bo Facebook, pa nan bay follow bo mesora. Wel, manera mi a bisa, tur hende por volg nos via Hot Wheels Aruba Official riba Facebook of mrfrogs.com riba Instagram, sorry. Danki, Greg, y masha pabien. Danki. Esey ta Greg Oelers hunto cu nos awe nochi pa conta nos un tiki di su logronan internacional.